awr iawn erbyn hyn, lle byddwn ni'n gallu ymlacio mwy, oherwydd bod yr haint yma yn cilio draw gobeithio. Ond yn y cyfamser fel hyn mai, o hyd yn y chwistod yma, a da ni'n gwneud y gorau ar Sul y Pentecost, ac o'n i'n cael traffath mawr i meddwl be fyswn ni'n sôn amdano fo yn y gwasanaeth yma. Da chi'n gwybod? Ar Sul y Pentecost o bob Sul. Ond, nes i benderfynu y bydda ni'n sôn am yr ysbryd glân. Ac wrth i ni gychwyn, da ni yn atgoffa yn gilydd bod yr ysbryd gyda ni, bod yr ysbryd ar waith, a fod yr addewid yn y Beibl, os da ni'n credu'n Iesu Grist, mae Duw yn rhoi yr ysbryd glân yn rhodd i ni fel Cristnogion. Boed fy nghalon i ti'n demel, bod yr ysbryd gyda ni, ond bod yr ysbryd yna ni fel pobl Iesu. Gawn ni gyfle i sôn am hynny yn ystod y gwasanaeth. Mae yna dair yn mynd i gymryd rhan y bora yma. Mae Branwen yn mynd i ddarllen, mae Esyllt yn mynd i ddarllen, ac yna nes ymlaen gobeithio mae Rachel Llwyd yn mynd i weddio. Felly croeso mawr iawn iawn i bawb ohonoch chi i'r oedfa. Felly gai ofyn i Branwen i switcho yr derbynnydd neu'r taflunydd trosglwyddydd ymlaen ac i ddarllen os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr i ti, Branwen. Y darn yna ddyfynodd Pedr wrth iddo fo siarad hefo'r bobl yn Jerusalem ar Sul y Pentecost. Ryw ddiwrnod, mi fydd na fydd yn dod y bydd ysbryd Duw yn cael ei arllwys ar ddynion a merched fel ei gilydd. Ac ar y Sul yma, y Sulgwyn, Pentecost, da ni'n cofio fel y daeth yr ysbryd mewn grym a nerth. Gawn ni gydweddio. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am fora newydd ac am gyfle i ddod at yn gilydd yma yn cen i daddoli di. Ac ar Sul y Pentecost, da ni am ddathlu hefo'n gilydd dy fod ti wedi dod mewn grym i'n plith ni drwy yr ysbryd glân. Drwy dysbryd helpa ni i agor yn calonna i dysbryd. Da ni'n gyndyn weithiau i ildio'n hunan i ti. Da ni am gadw'n meddyliau'n calonnau yn geedig i dy waith. Da ni ddim isio credu ti, da ni'n isio dy ddilyn di. Ond da ni'n gwybod fod yr ysbryd ar waith. Ac fel oedd Joel yn dweud, y bydda'r ysbryd yn gweithio mewn pobl ifanc ac mewn pobl hŷn ac mewn pobl hen, mewn dynion a merched fel ei gilydd. Helpa ni fel plant, plentyn a phobl ifanc a oedolion i agor yn calonnau i dysbryd di. Os oes yna rhywbeth sydd yn stopio ni y bore yma, rhag dod ata ti, ni di symud y pethau hynny. Fel yn bod ni'n gallu agor yn calonna i dysbryd di. A gweld wyneb hyfryd yr arglwydd Iesu yn glir. A deall dy gariad yn ddoef a ymateb i'r cariad hwnnw. Fe wedi hwn am adnewyddiad yn plith ni. Adnewyddiad yn yr eglwysi, adnewyddiad ar hyd a lled y byd i dy deyrnas di. Mewn llawer gwlad mae yr eglwys yn tyfu ac yn ffynnu, ond yma yng ngwledydd Ewrop heddiw,
Mae'r eglwys yn lleihau. Mae'r cynulleid fawdd yn lleihau. Yma yng Nghymru ac yn arbennig yn y Gymru Gymraeg, da ni yn dyheu am adnewyddiad ysbrydol. Yn dyheu y bydd pobl eraill yn dod i gredu sydd ddim heddiw yn credu unrhyw beth amdana ti. O ysbryd tyrd i'n plith. O ysbryd arwain bobl o'r newydd i ffydd yn Iesu Grist ac i ildio ei bywyd i ti. Yn ôl daddewid Iesu mawr, yr awr hon anfon di, yr ysbryd sanctaidd gyda nerth i weithio arnom ni. Yn enw Iesu Grist. Amen. Da ni am wrando ar gân. Dwi wedi esbonio mewn un cyfarfod, ond dwi'n meddwl bod fi wedi yn y fan yma. Meilir Geraint yn cyfansoddi caneuon newydd. A nath o ofyn, os yna rhywbeth fysa ti'n hoffi i mi sgwennu arno fo, oedd o'n gofyn i fi. Dyma fi'n dweud, o, da ni angen mwy o caneuon am yr ysbryd glân. Ac ychydig wythnosau wedyn, dyma fo yn anfon y recordiad yma. Felly, dwi'n diolch i Meilir am ymateb. Dewch i ni addoli. Dewn at adfyw yr ysbryd, gwahoddwn di i symud yn ein plith. Yn ein plith. Fy ngwendid dwi'n cydnabod, dibynaf ar dawdurdod ath bwer di. Dy bwer di. Ysbryd glân, llenwa ni, gydath nerth, clyw ein cryf, defnyddia ni, i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni, i ddod â gogoniant i dy enw di. O ysbryd llenw anghalon, mae mywyd ar yr allor i ddilyn di. I ddilyn di. Boed bywyd braf a'i peidio, fy mywyd drwy fy nildio i'r bwrpas di. Dy bwrpas di. Ysbryd glân, llenwa ni, gydath nerth, clyw ein cryf, defnyddia ni, i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni, i ddod â gogoniant i dy enw di. Llenwa ni, o ysbryd glân, llenwa ni, o ysbryd glân, llenwa ni, o ysbryd glân, llenwa ni. Ysbryd glân, llenwa ni, gydath nerth, clyw ein cryf, defnyddia ni, i
ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Ysbryd glân llenwa ni gyda nerth clyw ein cryf. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Ci'n defnyddio ni fel pobl Iesu Grist i wneud ei waith. Da ni am ddarllen, da ni am glywed rwan hanes y Pentecost ei hun, hanes cyfarwydd, ac felly ga i wahodd esyllt i ddarllen y darn o lyfr yr Actau. Daw darlleniad o lyfr Actau daw adnod 1-3. Yr Ysbryd Glân yn dod ar Pentecost. Ar ddiwrnod dathlu gôl y Pentecost oedd pawb gyda'i gilydd eto. Ac yn sydyn, dyma nhw'n clywed sŵn o'r awyr fel gwynt cryf yn chwerthu drwy'r ystafell wrth yr oedd yn gyfarfod. Ac wedyn oedd yn pethau gyda'r cegni fflam tân yn dod i lawr ac yn gorffwys ar ben pob un ohonyn nhw. Dyma pawb oedd yna yn cael ei llenwi ar Ysbryd Glân ac yn dechrau siarad am ieithoedd eraill. Yr ysbryd oedd yn galluogi nhw i wneud hynny. Bryd hynny roedd Iddewon cyfryddol o wahanol wledydd wedi dod i aros o Jerusalem. Clywon nhw'r sŵn hefyd, ac oedd tyrfa fawr wedi casglu at ei gilydd i weld beth oedd yn digwydd. Roedden nhw wedi drysu, am oedd pob un ohonyn nhw yn clywed y iaith ei hun yn cael ei siarad. Roedd y peth yn symud aml. Ond nid yn Galilea mae'r bobl yma'n dod, medden nhw? Sut maen nhw'n gallu siarad yn ieithoedd ni? Roedd Parthiaid yno, a Mediaid, Elmeidiaid, pobl y Mesopotamia, Judea a Cappadocia, Pontus ac Asia, Phrygia, Pamphylia, Eraill, a rhan o Lydia oedd yn gymryd Herene, pobl oedd yr aweliad o'r ifanc. Rhan yn Iddewon, ac eraill yn bobl oedd wedi troi at y grefydd yn delwyd, a hefyd Cretiaid ac Arabiaid. Maen nhw'n siarad yn ieithoedd ni, ac yn dweud yma'r pethau rhyfeddol mae Duw wedi gwneud. Dyna lle roedd nhw'n sefyll yn syn, cyn ddim clem beth oedd yn digwydd. Beth sy'n mynd ymlaen mewn nhw? Ond roedd rhai yma'n watwar a dweud, maen nhw wedi meddwl. Diolch i ti esyllt am y darllen yna. Ar frawddeg ar y diwedd, maen nhw wedi meddwi. O'n i wedi meddwl, dwi'n gwneud cychwyn cyfres o dair pregaeth. O'n i'n meddwl galw'r gyfres yn dan ddylanwad. So hwnna'n un reit da fysa ar gyfer y gyfres o bregetha, oherwydd dyna sydd yn digwydd ar y Pentecost. Mae pobl Iesu Grist dan ddylanwad yr Ysbryd Glân. Da ni am rando ar emyn arall, a mae'r emyn yma'n un o'n hoff emynau fi, Pedwarawd yn cyfeilio, ac ar ôl yr emyn mae Rachel Llwyd yn mynd i'n harwain ni mewn gweddi.
yma. Da iawn. A ddim eisiau mynd ar dad. Gweddion. Ie, diw tad, ni yn diolch i ti am yr ysbryd glân. A ni yn gweddio bore yma y bydde ti, fel mae'r Evan yn dweud, yn llenwi ni o dad gyda'r ysbryd glân. A ni yn rhyfeddu bod yr un pŵer nath codi Iesu o'r bedd yn byw yn y ni o dad. A diolch o dad bod ti wedi addo ac wedi rhoi yr ysbryd i ni o dad. A ni hefyd yn rhyfeddu o dad bod ti'n dweud bod cael yr ysbryd yn well na bod ti yma ar y ddaear o dad a bod ti wedi addo hynny i ni. A ni'n rhyfeddu yn hynny ac yn gofyn y bydde ti yn llenwi ni gyda'r ysbryd, y bydde ti'n llenwi ni gyda hyder i wneud y waith ti ar y ddaear o dad. A ni'n diolch bod ti wedi dod â ni at ein gilydd bore yma o dad. Ni'n diolch bod gyda ni reswm i ddod yn cyd ac i ddathlu ac i addoli, bod gyda ni ddiw môr drygarog, môr fendigedig, môr hael a môr gariadus o dad, a bod ni gyd wedi uno yn hynny o beth, yn Iesu Grist o dad. A bore yma, ni yn cofio am y bobl sydd adre o dad, sydd methu bod gyda ni. Ni'n gofyn y bydde ti yn agosau atyn nhw, y bydde ti yn closio atyn nhw o dad. Ni'n meddwl am bobl sydd yn sal neu yn galaru o dad. Ni'n gofyn y bydd y bydden nhw yn cael heddwch dofn o dad. Yr heddwch ni dim ond yn gallu profi trwyddeg ac oherwydd ti o dad. A ni'n meddwl bore yma am aelodau seneddol newydd sydd wedi ei hethol o dad. Ni'n gofyn y bydde ti yn rhoi doethineb iddyn nhw, y bydde ti yn rhoi calon iddyn nhw dros y tlawd, dros y bobl gwan mewn nifer o ffyrdd yn ein cymdeithas ni o dad, neu pobl sydd yn aml yn cael ei anghofio o dad, oherwydd dwyt ti ddim yn anghofio neb o dad, a ni'n gofyn y bydde ti yn rhoi y calon yna i ni hefyd, yr un calon sydd yn cofio ac yn caru pob un o dad. A ni'n meddwl am y sefyllfa o dad yn Israel ac yn Palestine o dad, ni yn rhyw fath o ddiolch bod yna cydoediad wedi digwydd, ond ni'n gofyn am fwy na hynny o dad. Ni'n gofyn y bydd yna cymodi hir dymor o dad. Ni'n trysthau ac ni'n gweddio dros y bobl sydd yn galaru o dad am y teuluoedd yna sydd wedi colli plant o dad. Ac does dim geiriau o dad i ddychmygu y fath beth o dad. Ond ni jyst yn gofyn y bydde ti yn llywodraethu, a bydde ti yn dod â heddwch i'r fan honno, a bydde ti yn dod â diwedd i trais a thristwch a rhyfela, achos nid dyna yw dy ffyrdd di o dad. A ni'n gofyn, am heddwch ac am gymodi hir dymor o dad. Ac ni'n jyst yn cyflwyno ein gilydd i ti o dad, i dy ofal di. Ni'n gweddio ac yn cyflwyno Ebenezer yn cyd-aelodau o dad, yn gofyn y bydde ti yn ateb gweddi tawel bob un ohono ni sydd yn ein calon yn ni y bore yma o dad, ac yn diolch bod gyda ni Iesu Grist, bod gyda ni ffrind, bod gyda ni tad, bod gyda ni gwaredwr môr anhygoel, môr raslon o dad, a bod gyda ni reswm i ddod at ein gilydd bore yma i addoli ac i ddathlu hynny o dad. Ac ni'n cyflwyno'r wythnos a'r diwrnod i dofal di o dad, ac yn gofyn am wythnos dda a tywydd braf i bawb. Amen. Amen. Diolch Rachel, a diolch i Seth hefyd am ddod i helpu ti yn y fan yna. Be am i ni na i ddeud gweddi'r arglwydd, a dwi'n siŵr gewch chi fwmian. O'n i'n pregethu yn Harw a Slaw Sul dwytha, ac oedden nhw'n sefyll ac adrodd yr emyna drwy i mygyda. Ond dwi'n siŵr os di'r rheola wahanol yn Lloegr nag yng Nghymru. Ond dewch i ni fwmian gweddi'r arglwydd. Ein tad yn y nefoedd. Sancteiddiau'r denw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein troseddau, fel yr ym ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn. A phaid a'n dwy ni brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Cyn
gwrando ar yr emyn nesaf, rhywbeth chydig bach yn wahanol. A dwi'n teimlo dylech chi gael llygaid wrth wrando ar yr datganiad nesaf. Dwi'n gwybod fydd o leiaf un ohonoch chi wedi gwirioni, oherwydd darn o gerdd dant ydi o am yr ysbryd glân. A'r diweddar Aled, Lloyd Davies a Meibion Menlli yn canu. Gwrandwch ar y geiriau, maen nhw'n eiriau rhai ohonyn nhw yn drawiadol iawn, yn sôn am waith ysbryd Duw. Ysbryd sanctaidd, fe ddaw fel nerthol wynt, yn hwygo drwy'r fforestydd, ac yn hilo ar ei hynt, ac wrth byddu yn y corwynt, pan mor goed fel tonau'r môr, curadenau negus penwn o blaen anadliadau'r ior. Storm I edrych nen, ac angerdd y tymhesloedd yn ei ganu uwch dy ben. Ac yno'n fyd, gwrandewi os gwrandewaist yn dy fyw, a colli dim o'r miwsig sydd yn chwiban fflanger Duw. Ac yn cornio'i creigio gwyllt, ond yn meibion Duw'n cydganu, a gorfoledd ar ser, canis wele at hyn meidrol, daeth gair yr uchelner. Pan ddaw yr ysbryd sanctaidd, beth gwyd I edrych nen, ac yno ti gael weled yr arglwydd yn un llen, ac nid ymgedwi mwyach, ac dwi'n croesau dynol rhyw, ar ôl gweld y groes dragwyddol sydd yn halon cariad Duw. Genir di o'r newydd yn hariad Duw, yn brawd i'r gwael a'r gwrthodedig, i'r trian ac i'r tlawd, ac fe ddaw yn o'r uchaniaeth, pan glywyd ser y nos yn ymbil dros dy frodyr, ac yn credu arnat dos. Fe ddaw fel nerthol wynt, yn hwygo drwy'r fforestydd, ac yn rhio ar ei hynt, a'r gwir sydd yn y corwynt, pan mor goed fel tonau'r môr, mae heneidiau fel plir gweinydd, yn anadliadau'r ior. Rando unwaith, da chi'n mynd cipio'r geiriau I gyd. Os ewch chi YouTube, mae'r album gyfan i'w gael ar YouTube. Os newch chi sgwennu enw Aled Lloyd Davies I mewn, fedrwch chi wrando eto ar y geiriau am ysbryd sanctaidd Duw yn dod fel gwynt nerthol. Rwan ta, dwi eisiau trafod rhyw chydig y bore yma am y Pentecost ac am yr ysbryd glân yn arbennig.
A dwi'n cychwyn cyfres o 2 pregeth, y dyfodiad, y datganiad a'r dylanwad fydd y 2 pregeth, a meddai'n mynd trwy'r ail benod o actau yn y 2 bregeth. Heddiw, yr adnodau ddarllenwyd gan Esyllt, adnod 1:13, yna anerchiad Pedr yn y canol, ac yna yn y diwedd mae yna ddarn sydd yn sôn am undod y Cristnogion cynta a dylanwad yr ysbryd glân arnyn nhw. Ac felly os dyw a'i mynd yn y 3 chyfarfod nesaf i'r cyfeiriad yma gyda'r ysbryd glân y byddwn ni yn mynd. Dwi'n credu bod o'n bwysig i ni fyfyrio'r ysbryd glân yn y cyfnod yma. Un peth mae cyfnod Covid gobeithio'n dod i ben, a mae rhaid i ni fel eglwysi asesu y ffordd ymlaen o y fan yma i'r dyfodol. Ydan ni am fod yn union yr un peth ag oddan ni, yn tadi a hwn yn gyfla i ni fod yn wahanol. A nid trwy yn mympwy a'n chwywia ni, da ni'n gwneud penderfyniad, ond da ni'n credu fod Duw yn rhoi arweiniad i'w bobl drwy yr ysbryd glân. Dyma sydd yn nerthu, dyma sydd yn ysbrydoli, dyma sydd yn sancteiddio ni. Gwaith yr ysbryd glân yn yn heglwys ni ac yn yn calonna ni o ddydd i ddydd. Ac os daw na adnewyddiad ysbrydol i Gymru, yr ysbryd glân sydd yn mynd i achosi hynny i ddigwydd. Nid ni, ond Duw yn yr ysbryd glân yn gweithredu mewn ffordd rymus a gwahanol yn ymplith ni. Oherwydd yn calonna ni, da ni'n dyheu ar ei waith Iesu Grist lwyddo. Ymhlith pobl ifanc, ymhlith teuluoedd, ymhlith oedolion. A dyda ni ddim yn derbyn na crybachu a darfod ydi hanes yr eglwys yng Nghymru ac yn y Gymru Gymraeg. Da ni'n hyderus fod gan Dduw gynllun i'r dyfodol, ond cynllun trwy'r ysbryd glân ydi hwnnw. Bod yr ysbryd glân yn adnewyddu, yn nerthu, yn egnio, yn dod â phobl i ffydd ac yn dod â Christnogion i argyhoeddiad. Sut da ni'n gwneud hyn yn well yn y byd modern, anghrediniol, anghristnogol yma da ni yn byw ynddo fo. Sut da ni'n tystio'n well i gariad rhyfeddol Duw yn Iesu Grist. Ac felly, am 3 sul, da ni'n mynd i ystyried yr ysbryd glân yn dod ar y disgyblion ar sul y Pentecost. Rwan, tan ni digwyddiad annisgwyl ydy hwn. Mae'r adnodau'n cychwyn yn dweud bod o'n digwydd yn sydyn yn dydy, ac yn sydyn. Digwyddodd yn sydyn, ond oedd o ddim yn annisgwyl. Oherwydd fod Iesu Grist wedi dweud wrth y disgyblion, gwrandwch, mae'n dda bo fi'n mynd, oedd Rachel yn sôn yn y weddi am eiriau'r Iesu. Mae'n dda bo fi'n mynd, oherwydd ar ôl i mi fynd na rhywbeth special yn digwydd, a mi fydd ysbryd Duw yn dod i'ch plith chi. A mi oedd wedi dweud fwy nag unwaith y math peth fydda'r ysbryd yn ei wneud. Pan fydd yr ysbryd yn dod, mi fydd o yn atgoffa chi o'n wirioneddau fi. Fydd o'n eich nerthu chi. Oedd o di digwydd yn sydyn, ond mi oedd y disgyblion yn gwybod fod yna rhywbeth arbennig yn mynd i ddigwydd. Mi ddarllenodd y Branwen o lyfr y proffwyd Joel, fyddan ni'n edrych ar hwnnw wythnos nesaf, ond mi oedd y proffwyd Joel wedi proffwydo neu dweud wrth bobl Israel, gwrandwch, rhyw ddiwrnod, mae yna rhywbeth anarferol yn mynd i ddod i bobl Duw. Mae Duw yn mynd i dwall neu arllwys i ysbryd glân ar ei bobl, ar ei ferched, ar ei ddynion, ac mi fydda'n proffwydo a breuddwydio a gweld gweledigaethau. Disgwyliwch. Doedd o ddim yn annisgwyl, ond mi oedd o yn ddi-symwth. Duw yn arllwys yr ysbryd glân yn ôl i addewid. A mi oedd yr Iesu wedi addo'n doedd. Peth ola ddwedodd Iesu cyn gadael y ddaear oedd, ond bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb, Jerusalem, Judea, Samaria a drwy'r byd i gyd. Mi fydd yr ysbryd glân yn rhoi nerth. A'r hen air, da chi wedi clywed dros y blynyddoedd am yr hen air nerth yma,
Dunamis yn Groeg, lle da chi'n cael y geiriau Saesneg dynamite, dynamo, dynamic, dunamis. Mi fydd yr ysbryd yn dod â nerth i chi, fydd yn dod â pŵar. Fydd hwnna'n bŵar parhaol fel dynamo sydd yn eich nerthu chi wrth i chi fyw eich bywyd fel pobl Iesu Grist o ddydd i ddydd. Fydd awr ysbryd arnoch mewn nerth. A nid nerth ydy o i lwyddo'n ddofydol. Os da chi'n gwylio rhai pregethwyr Americanaidd, mae gennyn nhw prosperity gospel. A maen nhw'n dweud, credwch yn Iesu Grist a fyddwch chi'n llwyddiannus yn y busnes. Credwch yn Iesu Grist a fyddwch chi'n gwneud miliynau o ddoleri. Ond cofiwch gyfrannu'r achos hwn cyn diwedd yr rhaglen. Os wnewch chi credu'n Iesu Grist, mi fydd bywyd yn rhwydd ac yn fel i gyd. Fydd na ddim problema fydd yr ysbryd yn gorchfygu yr holl bethau hynny. Ond nid nerth i fod yn llwyddiannus yn fydol mae Iesu Grist yn ei addo. Yn benodol ar Sul y Pentecost, mae'n sôn am nerth i fod yn dystion i Iesu, i fod yn dystion i gariad Duw yn y byd mawr, ymhlith dynoliaeth ac yn y gymuned da ni yn byw ynddi. Wrth gwrs mae'r ysbryd yn ynerthu ni i oresgyn problemau ac anawstera ac iselder a cyfnodau o salwch. Ond dydy o ddim yn dod â prosperity bydol i bobl Iesu Grist. Nid dyna pwrpas gwaith yr ysbryd glân. Dwi am edrych am 3 pheth yn sydyn bore yma. Fyddai'n mynd trwyddyn nhw reit handi. A dwi'n rhoi 3 phen i chi allu cofio pam da chi'n mynd adra. Pŵer, presenoldeb ac effaith. A dyma'r unig gyfnod dwi'n gobeithio yn y mywyd i, y byddai'n gallu deitha chi newch chi gofio y 3 phen, oherwydd bod nhw'n gwneud PPE. Nes i weithio'n galad ar hwn yn ystod yr wythnos. Pŵer, presenoldeb, effaith. PPE. Dewch chi ni edrych ar hein o benod 2 o lyfr yr Actau. Dyma'r adnod i chi. Wrth i'r disgyblion, ar y dydd cyflawni cyfnod y Pentecost, roedd e'n toll ynghyd yn yr un lle. Oedd Iesu'n deud hyn wrth y disgyblion. Na, god o ddim. Anyway, dyma'r lyg yn dweud. Ac yn sydyn, fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rhithro, ac fe lanwodd yr holl dŷ lle roeddent yn eistedd. Mae lyg yn ceisio disgrifio rhywbeth, diom di brofi o blaen, mae'n ceisio disgrifio rhywbeth goruwch naturiol mewn geiriau dealladwy. Mae yna rhywbeth rhyfeddol yn digwydd ar y diwrnod hwn. Mae Duw yn anfon bendith a pŵer ar y dilynwyr Iesu Grist. Ac oedd o yn debyg i hyn. Oedd o fel sŵn gwynt nerthol. Ond nid gwynt nerthol oedd o. Oedd o'n debyg i hynny. Ac wrth gwrs, da ni'n gwybod bod gwynt yn gallu bod yn un o'r pwerau mwyaf o fewn i fyd natur. Rhyw bythefnos yn ôl, o'n i ar y prom yn Aberystwyth. A dim ond am 3 munud nes i barhau bara ar y prom. Oherwydd y gwynt, pwerus ar glaw, ac effaith y gwynt ar donau'r môr yn torri dros y prom. Dydd Gwener dwythaf na wynt pwerus yma yng Nghaerdydd yn doedd. A weithiau, oherwydd double glazing a balli, da ni'n anghofio pa mor bwerus ydy gwynt. Ges i'n magu hefo ffenestri sash pren, ac o'n i'n gwybod be oedd sŵn gwynt yn cadw chi'n effro yn y nos, mewn stormydd gwyntog yn Eryri. Mae gwynt yn bŵar mawr, corwyntoedd, trowyntoedd. Mae o'n rymus, mae'n gallu dymchwel tai, mae'n gallu codi ceir, mae'n gallu diwreiddio coed. Ac felly mi oedd Luc yn trio cyfleu y pŵer Duw yn yr ysbryd glân yn dod i blith disgyblion
yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna gymaint o'i myna'n sôn trio disgrifio yr adran yma. Jacobs Abergwaun o na ddoi'r nefol wynt i chwythu eto, fel byn y dyddiau gynt drwy'r wlad yn rhithro. Ne siglo muriau'r tŷ a phlygu dynion cry. O deied oddi fri, mae'n bryd i'w deimlo. Sut ydych chi'n disgrifio grym ysbrydol? Mewn geiriau dynol. O dyma mae Luc yn trio i wneud. Fel sŵn gwynt nerthol. Ac yn y Beibl, trwy'r adag, mae ysbryd Duw yn cael ei gymharu i wynt. O'n i dweud yn odid nos Iau, dwi wedi dweud droion dros y blynyddoedd, y gair groeg am wynt ydy pneuma, pneumatic, pneumonia. Y gair Hebraeg ydy rwach, a mae'r ddau air yn gallu cael ei gyfieithu gwynt, anadl neu enaid. Felly mae yna chwarae'r eiriau weithiau yn y Beibl yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd rhwng yr anadl, y gwynt a'r ysbryd. Meddyliwch chi am hanes y creu, mae o'n sôn yn Genesis yn dydy, am anadl Duw yn rhoi bywyd i ddynoliaeth. Duw yn anadlu yn ei ffrwynau. Rwach ydy'r gair yn y fan honno. Mae o'n sôn yn weledigaeth yr esgyrn sychion am y gwynt yn dod i roi bywyd i'r esgyrn. Rwach ydy'r gair yn y fan yna. Proffwydau'r 4 gwynt. Ac yna yn y Testament Newydd, yn Ioan 20, mae'n deud, a Iesu anadlodd arnynt, derbyniwch yr ysbryd glân. Ac ar Sul y Pentecost, mae'r ysbryd, mae'r anadl, mae'r gwynt yn rhoi bywyd i eglwys Iesu Grist ac i gyfnod y Meseia ac i'r ysbryd glân. Mae'r pŵer yn dod. Rwan, mae rhaid ni gofio fod pŵer yr ysbryd glân gyda ni o hyd. Dyna pam bod ni yma fel eglwys o gwbl. Oherwydd fod ysbryd Duw gyda ni ac oherwydd fod yr ysbryd glân yna ni. Dyma pam bod yr eglwys wedi parhau 2000 o flynyddoedd, oherwydd bod anadl einioes Duw yna ni. A di'r eglwys, di'r achos, ddim yn mynd i farw byth bythoedd, oherwydd anadl Duw sydd yn hysgyfaint ni fel corff Crist. A mae ganddo ni bŵer. A mae eisiau ni fod yn ymwybodol heddiw fel Cristnogion o'r pŵer yma. Yng Nghymru, mae'r achos Cristnogol wedi lleihau. Da ni'n cael traffath ar hyn o bryd i argyhoeddi pobl o wirionedd Cristnogaeth. Mae pobl ddion cerdded hefo ni yn cefnu ac wedi hen ddiflannu. Ond mae pŵer Duw gyda ni. Mae'r ysbryd glân ar waith. Yno chi sydd yn credu yn Iesu Grist. Dyma'r addewid. Mae'r ysbryd glân yn defnyddio ni i ogoneddu Iesu Grist ac i rannu ei gariad. Pŵer. Presenoldeb ydy'r ailyn. Presenoldeb. A mae Luc yn dal ati drio disgrifio beth sy'n digwydd. Yr goruwch naturiol mewn geiriau naturiol. A mae'n sôn am y gwynt ac yna mae o'n sôn am y tân. Ac wedyn roedd fel petai rhywbeth tebyg i fflamau tân yn dod i lawr ac yn gorffwys ar ben pob un ohonyn nhw. Ac yma mae Luc yn dweud fod dyfodiad yr ysbryd glân yn debyg i fflamau tân. Nid fflamau tân oedd o, ond dwi'n trio disgrifio hyn, meddwl Luc, mae'n debyg i fflamau tân. A mae'r fflamau yn hollti, a mae o'n cyffwrdd bob un o'r bobl sydd yn yr ystafell. A mae'r presenoldeb yn llenwi. Hynny yw, mae'r ysbryd nid yn rhyw gwmwl yn ystafell, rhyw presenoldeb fel yna, na mae fwy personol na hynny. Mae'r ysbryd glân yn dod ac yn cyffwrdd pob unigolyn sydd yn yr ystafell.
A mae hwn yn beth pwysig. Mae hwn yn beth pwysig oherwydd yr addewid neu'r gwirionedd ydy bod pob un sy'n credu'n Iesu yn derbyn yr ysbryd yn ei galon. Mae presenoldeb Duw gyda ni. Mae presenoldeb Duw yna ni drwy yn ffydd ni yn Iesu Grist. Rwan ta dro ar tro eto yn y Beibl, mae Duw yn cael ei ddisgrifio fel tân. Neu mae tân yn presenoli hyn pan mae Duw yn ymddangos. Ysbryd yw Duw. Dach chi'n gallu gweld ysbryd na dach? Perth losg. Berth yn llosgi. Presenoldeb Duw yno. Yr Israeliaid yn crwydro yn yr anialwch. Yn y dydd mi o'n na rhyw golofn o niwl, rhyw gwmwl yn ymddangos, ond yn y nos mi o'n na golofn o dan yn dangos mae Duw yn bresennol hefo'r bobl yma mewn ffordd arbennig a mae'r fflama'n llosgi yn arwain nhw ymlaen i'r gwersyll nesaf, i'r man nesaf lle maen nhw i fod i fyw. Elias ar fynydd Carmel, proffwydi Baal yn ei watwar ac yn codi twrw ac yn niweidio ei hunan mwyn i'r aberth losgi ar yr allor. A dyma Elias yn gofyn arglwydd dangos dy nerth i'r bobl yma. A sut y dangoswyd y nerth? Dyma na dan yn dod lawr ac yn llosgi y bustach ar yr allor a sychu'r dŵr i gyd oedden nhw wedi dwallt arno fo. Felly mae tân yn symbol o bresenoldeb Duw gyda ni. Mae yna lot o enghreifftiau eraill dwi ddim am gyfeirio atyn nhw y bore yma. Felly, pan mae'r ysbryd yn dod ar ddydd y Pentecost, mae'n ymddangos fel fflamau o dan. Mae Duw yma. Mae presenoldeb y Duw perffaith grymus yn yn plith ni ac ynom ni. Llun dwi ddim yn hoffi, dwi'n gwybod weithiau mae lluniau'n troi arna i ydy'r llun yma sydd allan yn fanna o Pentecost. A mae pobl hefo fel canwylla, da chi'n gwybod? A mae'na fflam yn dod allan o'i penna nhw. Mae'n cyfleu y syniad. Ond mae'n rhyw lun od i fi, oherwydd nid dyna dwi'n weld. Bod y fflam yn cyffwrdd pobl, ond bod o'n mynd mewn i'w calonna nhw, da chi'n gwybod? Nid rhywbeth allanol, o rhywbeth sy'n newid bywyda, rhywbeth sy'n nerthu ffydd, rhywbeth sy'n gwneud meddyliau pobl yn glir ynglyn â'r arglwydd Iesu Grist ydy gwaith yr ysbryd glân. Felly mi oedd hwn, y fflama, y tân ma, yn arwydd o bresenoldeb gogoneddus Duw gyda'i bobl. A mae'r presenoldeb gyda ni. Mae o gyda ni. Os da ni'n rhoi ffydd yn Iesu Grist, mae'r ysbryd, mae'r fflam, mae'r tân ynom ni. Yn gyfaill, yn gwmni, yn nerth yna ni. Felly mae'r ysbryd yn rhoi pŵer i bobl Iesu Grist, ond mae'r ysbryd hefyd yn bresenoldeb Duw. Chi'n bod, ddudodd Iesu, byddaf gyda chwi bob amser hyd ddiwedd y byd. Lle mae Iesu? Lle mae o? Yn yr ysbryd. Yn yr ysbryd mae Iesu'n presenoli hyn. Mae bresenoldeb o yma yn cen bore yma. Mae o'n gweithio yn calonna ac yn meddyliau ni. Yn rhoi nerth ac yn rhoi tawelwch o fod yn ymwybodol i am yr arglwydd gyda ni. Jacobs Abergwein eto, o nad o'i'r fflam o'r nef i'r hen allorau. Y fflam hwnna'r weddi'n gref bob hwyr a bore. Ac yna'i gloi, PPE ydy'r un ola. Effaith. Chi'n cofio beth ddywedodd yr Iesu ar ddechrau actau penod 1, ond bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb. Rwan ta, rhan bwysig o waith yr ysbryd glân ydy helpu Cristnogion i rannu'r newyddion da gyda phobl eraill.
I ddweud am Iesu Grist wrth bobl eraill, i fyw bywydau sydd yn adlewyrchu cariad Duw yn Iesu o ddydd i ddydd. Ac yn a'i lyc, da ni'n gweld yr effaith dyma pawb oedd yn cael ei llenwi ar ysbryd glân ac yn dechrau siarad mewn ieithoedd eraill. Yr ysbryd oedd yn ei galluogi nhw i wneud hynny. Effaith yr ysbryd yn benodol ar Sul y Pentecost oedd yr awydd yma i rannu Iesu Grist hefo'r bobl oedd o gwmpas. Chi'n gweld, mae'r ysbryd glân yn gwneud lot fawr, ysdiw ydy'r ysbryd glân, mae'n gwneud lot fawr o bethau'n cynnal y greadigaeth, yn cynnal y galeithau i gyd. Yn gwneud siŵr bod ffiseg a cemeg a daeareg a bob dim yn gweithio drwy ewyllus Duw. Ond rhan o'i waith o hefyd ydy gweithio yna ni. Helpu pobl i gredu'n Iesu Grist pan maen nhw'n clywed yr Efengyl. Gwneud Iesu Grist yn glir. Be ydy ystyr bod Iesu wedi dod i'r byd, wedi'n dysgu ni, wedi marw ar groes, wedi atgyfodi. Mae'r ysbryd yn gweithio'n yn calonna ni ac yn helpu ni fod yn fwy clir ynglyn â phwy ydy Iesu Grist. Mab Duw, yr arglwydd gogoneddus a'r gwaredwr perffaith. Ac wrth i bobl sylweddoli pwy ydy Iesu Grist, maen nhw'n sylweddoli pa mor bwysig ydy'r newyddion Cristnogol. Nid rhywbeth preifat ydy o, da ni'n gadw yn pocedi ac yn ei dynnu fo allan. Ond mae o rhywbeth sydd yn gweddnewid yn bywydau ni. Sydd yn dod â iachawdwriaeth i ni, sydd yn creu perthynas rhyngon ni a Duw, sydd yn dod â maddeuant pechodau, a mae'r ysbryd yn gweithio. A da ni'n sylweddoli pwy ydy'r Iesu, da ni'n sylweddoli beth wnaeth yr Iesu, da ni'n sylweddoli fod hyn yn newyddion da ar gyfer y byd i gyd, a da ni eisiau rannu fo pobl eraill. Da ni eisiau dweud wrth bobl, da chi'n gwybod bod Duw yn eich caru chi'n Iesu Grist, a da chi'n gwybod dwi'n credu bod chi angen credu yn Iesu Grist. Oherwydd heb Iesu Grist, da chi ar goll. A'r ysbryd sydd yn gwneud hyn. O'n i'n darllen rhywbeth, a da ni'n darllen bob math o bethau, da ni'n anghofio 99% o beth da ni'n darllen yn hyn. Am waith pobl yn Hollywood oedd yn gwneud ffilmiau. Ac os da chi'n edrych ar y credit ffilms, rhan fwyaf ffilmiau ar wahân i cartoons, mae yna deitl person sydd yn gwneud siŵr bod bob dim mewn ffocws yn y ffilmiau. Mae yna'n bob shot, a'i job o ydy gwneud siŵr does na ddim un shot allan o ffocws. A fod beth sydd fod mewn ffocws, Gwilym Dafydd yn y fan yma, da ni eisiau fod mewn ffocws. Wedyn mae rhywun tu ôl i'r camera yn gwneud siŵr i fod o mewn ffocws perffaith. Dyma mae'r ysbryd yn ei wneud ynglyn â Iesu Grist. Mae'n gwneud Iesu Grist mewn ffocws i ni, fel yn bod ni'n gallu gweld i harddwch a'i hawddgarwch a'i hyfrydwch. A mae o'r waith heddiw, mae o'n waith yma heddiw. Mae o'n gweithio yn eich calon chi heddiw. Mae o'n gweithio yn eich meddwl chi heddiw. Mae'n gweithio yn eich bywyd chi heddiw. Effaith yr ysbryd. Pŵer, presenoldeb, effaith. P-P-E. Hanes y Pentecost. Mwyn i enw. Amen. Dwch i ni wrando ar gan i orffan, a dwi'n diolch i Caer Salem Caernarfon am y gan yma. Down atat ddiwedd ysbryd, gwahoddwn di i symud yn ein fflydd, yn ein fflydd.
bendit dwi'n cydnabod, dibynaf ar dawdurdod ath bwer di. Dy bwer di. Ysbryd glân. Ysbryd glân, llenwa ni, gyda'r nerth, rhyw ein cri, defnyddia ni, i ddod â gogoniant sydd y enw di. Defnyddia ni, i ddod â gogoniant sydd y enw di. O ysbryd llenw ynghalon, mae mywyd ar yr allor i ddilyn di. I ddilyn di. Boed bywyd braf a'i peidio, fy mywyd rwyf yn ildio i'th bwrpas di. Dy bwrpas di. Ysbryd glân, llenwa ni, gyda'r nerth, rhyw ein cri, defnyddia ni, i ddod â gogoniant sydd y enw di. Defnyddia ni, i ddod â gogoniant sydd y enw di. Llenwa ni, o ysbryd glân, llenwa ni, o ysbryd glân, llenwa ni, o ysbryd glân, llenwa ni. Ysbryd glân, llenwa ni, gyda'r nerth, rhyw ein cri, defnyddia ni, i ddod â gogoniant sydd y enw di. Defnyddia ni, i ddod â gogoniant sydd y enw di. Ysbryd glân, llenwa ni, gyda'r nerth, rhyw ein cri, defnyddia ni, i ddod â gogoniant sydd y enw di. Defnyddia ni, i ddod â gogoniant sydd y enw di. Diolch i chi am eich cwmni bore yma. Ga i ddiolch i'r rhai sydd wedi cymryd rhan, Branwen, Esyllt, Rachel a Steff am ei cyfraniad. Ga i ddim un o wythnos da i chi. Gweithgaredda gweddill y dydd, Ysgol Sul ar Zoom, hanner awr wedi 11, Angor Grangestown, hanner awr wedi 4, yng Nghaffi Lyfcyn, ac yna mae yna awr weledigaeth am hanner awr wedi 7 i Eglwys Ebenezer ar Zoom, i drafod syniadau i asesu yr hyn sydd wedi digwydd ers blwyddyn yn plith ni, ac i ddechrau ystyried sut da ni'n symud ymlaen i'r dyfodol hefo ailgydion yn gweithgareddau a gwneud yn gwaith o be mae'r ysbryd yn y dysgu ni, i dystio i Iesu Grist, yn lleol, yn genedlaethol ac ar hyd a lled y byd. Gawn ni air o weddi wrth gloi. Arglwydd, da ni diolch i ti am Sul y Pentecost,
ac am hanes rhyfeddol dysbryd glân yn dod ar y disgyblion cyntaf. A da ni'n gwybod fod ysbryd i'n parhau ar waith, rhoi pŵer a nerth i dy bobl ledled y byd, yn amlygu dy bresenoldeb yn yn plith ni, oherwydd heb yr ysbryd arglwydd, da ni ar goll. Heb dysbryd i mae'n gweithgareddau ni yn ddi-ystyr ac ni ddaw llwyddiant. Helpa ni heddiw ac yn ystod yr misoedd nesaf i agor yn calonnau mwy a mwy i dysbryd di, fel yn bod ni'n gweld Iesu yn glir, a fel yn bod ni'n agored i'r ffaith dy fod ti yn rhoi donia amrywiol i dy bobl di i wneud dy waith. A thangnefedd Duw, yr hwn sydd i'w chlaw pob deall, a geidw i'ch calonnau a'ch meddyliau, yng Nghrist Iesu i'n harglwydd. Amen.